Una see wetin Calabar rain dey do us for here. Una see ba? Today na 28 October o. Rain still dey fall yaga yaga for here. Like, I no just understand rain again o. I no fit comot go do my work. I just dey indoor. I dey indoor since morning. Una see ba? See where I park my bike. Now, rain dey fall everywhere for November o. I no know Calabar rain o. Rain wan fall from now till next year abi wetin? I no understand. So rain go fall from January till December. Person no go rest. Ah, today own, I no go enter rain do work. God forbid. No, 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 no.